Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu PMJY Ayushman card laga opor te kunba customer khan para tu hoile Ayushman card tu hoile online te kina check kuribo paribo. Nijor laga naam tu hoile ration card te thaka tu hoile already approve hoi kena ase na, tate list te kineka ase etu la opor te kina check kuribo. Etu tu hoile tu naam tu hoile ration card te thakishe koile tu already tate portal te pai jabo, aru tate paishe koile tu already approve ase koile tu download kuribo, aru tate approve hua nai, identify tu kurina ase koile tu tate eKYC di kena etu download kuribo paribo. Etu karne kina type te online te check kuribo paribo, etu la opor te apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu karne first te Ayushman card nabana age te ama khan tu hoile portal te check kuribo lage, tate already ase koile tu eKYC di kena download kuribo. Aru tate totally tai tu ration card te nai, nohole portal te pa nai koile tu notun banabo lagibo. Etu karne apni laga naam tu hoile tate list te ase nai aru ration card te ase nai, etu la opor te first te moikhan check kuribo. Etu check kura piche te Ayushman card tu banabo. Specially ajikali bacha khan la tu bishi jun tu hoile nabanai na ase. Etu karne ration card te thakishe koile tu portal te pai jabo, aru ration card te pa nai koile tu etu criteria tu hoile tate etu manu laga tu hoile naam napabo, aru naam pa nai koile tu notun banabo lagibo. Hoile bi first te nabana age te ration card te apuni laga naam tu ase nai first te check kuri kena etu banabo, nohole eKYC kuribo. Etu karne kina type te ama khan etu naam tu list tu sabo, etu la opor te apni khan ke etu short para video loi ani di ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te beneficiary.nha.gov.in koina type kuribo. Ena type kurise koile niche te PMJAY beneficiary portal koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile login as koina pabo, beneficiary aru operator koina duita option tu ama khan dikhibo pari ase. Operator nohoi kena beneficiary etu choose kuribo. Ena kurina yate captcha code tu hoile same to same yate touch kuribo. Ena kurina niche te apuni laga mobile number etu yate touch kuribo. Ena kurina verified kuribo. To verified kurise koile tu eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile OTP touch kuribole option pabo. To OTP tu apuni laga phone te already ahi na thakibo. To OTP yate touch kuribo. Ena kurina login button ke click kuri dibo. Login button ke click kuri dise koile tu next page tu ena khulibo. Ayushman laga portal tu eneka interface dikhai dibo, aru yate tu hoile scheme tu hoile PMJAY koina automatic pai jabo, aru next te state choose kuribo, aru next te sub scheme koina pabo. Sub scheme tu hoile tu NFSA koina pabo, etu tu hoile apuni choose kuribo. Tate option pabo, option paise koile tu NFSA kowa tu hoile ration card laga ase, to NFSA choose kuribo, aru next te district, ekta district choose kuribo. Apuni kuntu district para apply kuri ase, nohole bisaribole ase, to district choose kuribo. Aru next te Aadhaar aru ration card laga option pabo. To Aadhaar number hoile bi, ration card laga number hoile bi, yate touch kuribo, yate choose kuribo. Hoile bi moi yate Aadhaar number tu choose kuri ase. Aadhaar number choose kurina niche te Aadhaar number tu touch kuribo. Ena kurina captcha code same to same touch kuribo. Ena kurina search button ke click kuri dibo. Search button ke click kuri dise koile tu next page tu ena khulibo. Yate tu hoile apuni laga family details tu sob tu yate show kuribo. Yate tu hoile panchjon manu dikhibo pari ase. To yate ekjon manu laga tu hoile already verified ase aru approve bi hoise. Aru utu manu laga tu hoile already koa nishina verified aru approve hoise. To charjon manu laga tu identified tu hoise hoile bi not generated koina ase. To already ration card te tu ase. To ration card te thakishe koile tu apuni Ayushman card tu banabo paribo. Etu karne apuni khan ke age te koa nishina ration card te apuni laga naam tu ase na nai, etu first sabi. Tate nai koile tu not found kobo, aru paise koile tu list out kurina dikhai dibo. To identified kurina dikha piche te aru next te not generated eneka pabo. Not generated paise koile tu etu generate kuribo lagibo. To generate kura tu ki ase koile tu eKYC dibo lagibo. To eKYC apuni khan ke dikhai dibo. Etu ase eKYC, apuni khan ke osor te loi ani na dikhai di ase ki identified kurina charjon manu ase aru not generated ase, to card tu bana nai tai la tu. Already ration card te tu ase, hoile bi card tu bana nai. Ena koise koile tu yate option ekta ase. To niche te green para likhi na thaka tu verified, approve, already tai tu hoise aru download bi hoi jaise. Hoile bi charjon manu laga tu identified aru not generated koina ase. To etu option ke click kurise koile tu eKYC koina option tu eneka show kuribo. To eKYC ke click kurise koile tu tate apuni laga Aadhaar number verified kuribole pabo, aru tate apuni la photo face to authenticate kuribo, mane face to apuni tate capture kuribo. Ena kura piche te term and condition ke tick kurina next te OTP tate confirmation dibo, ena kurina apuni la card to banabo. Hoile bi first te apuni khan ke aji etu video loi ani dia tu hoile tu ration card te apuni laga naam ase na nai, aru tate ration card te apuni la naam ase koile tu eKYC di kena card to generate kuribo paribo, card to banabo paribo. Etu karne first te card nabana age te apuni portal te jai kena check kuribi, tate ase koile tu banabo paribo. Portal te apuni la naam tu list te nai, ration card te koile tu etu tu notun he banabole lagibo. Etu karne nabana age te apuni khan nijor laga name list, mane family details tu ase na nai ration card te, etu la hisab te apuni khan portal te check kuribi, etu piche te card tu generate kuribo paribo koina apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aru etu generate tu kina kuribole ase, eKYC kina dibole ase, etu tu next video te loi ani dibo. Etu karne aji tu hoile tu naam list tu kina janibo paribo aru ration card te kina ase, apuni la naam tu ase nai, etu la opor te etu short para video banai di ase. Aru The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aru like and share bi kuri dibi. Aru apuni khan ke PMJAY laga Ayushman card opor te tu next te aru video tu update kuri dibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imane. For more updates sai thakibi The Naga Tech.